Tú, ven para acá. ¿Ah? Te voy a violar, pendejo de mierda. Te voy a... ¡Ataque sensual! No, no, era broma. Que no manden porno, que no antojen, por favor. Vamos, amigos, me duele el pilín. No, no. Ay, ¡Pollas, no. mujer! ¡Me cago en tus muertos! ¡Que te calles la boca y ponte a chupar ahí!